Nkusiimira kimwe iwe arikutureeba ahari Nkore Media kandi okaguma notukuratira okaguma nohagira ebi tukukora okahagira Nkore Media okagira Ankore Comedy okagira Beazine ZG Super Promotions MC Mashok Mister Life Kabaka n'abandi boona abu okumanya abu tukukora nabo hariya ahari Nkore Media TV. Ninkuramukiza kimwe kandi nyongyera kusiima ori ow'akabi ori ow'amaani. Keep on subscribing, keep on watching our videos nituza kuba nitukuhitsyaho eby'okwenda. Nyowe nibanyeta Beazine ZG Serebu wa Mbarara kandi nimba nakuretera Serebu of course ninga nakuretera anyone who is an icon buri omwe weena aine eiziina nimba ndiho kugira ngu mukuhitsyeho ahu oramwendere ninga shi ahu ndamugwereho ninyine kumukuhitsyaho. Erizooba nkwiniire omweshongozi he is a vocalist, ni vocalist of course nibamweta Eno Miles, Eno Miles origye? Yes, ndigye nigamba ki? Embeera? Ndigye nigamba. Tinyine rwari nyowe. Eh, nikyo nikyo. Bari butereva ari Nkore Media TV. Ah, abantu boona abakureeba TV ite nungi, amaziina gangye nibangeta Eno Miles. Ndi omweshongozi ninyeshongora R&B. Kare niyo nka specializinga nyeshongora R&B kwonka ndi versatile artist. Ninkora music yoona kwonka professionally Okasharamu oti ninkora kantere R&B. R&B. Nibigyenda bita? Nibigyenda gye mpora mpora. Music nekutwaza eta eyitu ya. Music, music yo yes einemu challenges kwonka nk'oku twashaziremu music ni commitment kandi tukozesa amaani mingi munonga munonga ahabw'okuba eshaaha yoona ey'okwitira ota eriisho abaana Nibo abakutsigira. Mazima. Eno Miles, Eh. Eno Miles music wamaramu obwire bukwingana ki? Ah, music music nkagitandika kare ndi omwana wa church nkakora music ndi muto Sunday school kwaya twakora kwaya twakora ki kwonka commercial music kare kugira nti nkaza omu Kugira oti business kantandike nkaza omu business business y'endongo. business y'endongo yo tingiinemu obwire buri omu meezi like ahabw'okuba audio yangye hati first single ei naabanza kureleasinga eri omu meezi nk'omushanju. So tokahikize mu mwaka omundongo. Tinkahikize mu mwaka omundongo commercial music. So tokatomiire ebizibu by'endongo. So ebizibu byo nkabitomera kare nk'oku nagambire endongo yo nkagitandika kare. Eh. Kwonka commercial music kare tinka tinkabitomiire bingi kwonka nimpurira ahabw'okuba nyine Music yitu yaha ya Western Uganda Eno Miles ah, erimu- nibagira abaana nibagira abu twaganiireho nabo munonga ngu erimu ekikono kingi buri w'okuhikaho nayenda akuteme orushekye. So far ekikono kyo ekikono kyo nakireebire ahabw'okuba nagyerizeho kuza aha stages ekikono kirimu kwonka abantu baitu abeshongozi bagyenzi bangye ba Western Uganda ekinkubashaba tukore music Tukore music. ahabw'okuba nimba niinyenda kukora playing music omu central wakora mixtape na Eno Miles nkatereera Nibijwarana? Nibijwarana. So yakora ekyeshongoro kya King Saha Yebare. kikarugaho batamu ekya Eno Bateekemu Miles. ekya Eno Miles abantu Kizibu. bagumizemu. Bagumizemu batabanza bayemerera kureebareeba. Batakabanza kureebareeba ngu kandi hataahamu ki. Alright. So nogyeza kumanyisa abakutureeba ari oku arikukora music akore music nungi. Nungi. Tubasiimira kimwe abakutureeba ahari Nkore Media TV kandi Beazine ZJ. Siimira kimwe abakututamu sente nka Nick Products. Arikukora Nick Herbal Jelly, Nick Herbal Soap n'ebizigo byona ebikunyiriza orususu okareebeka gye okaba omuntu w'amaani. Ninsiimira kimwe abarikuhagira vidiyo zaitu, abarikuzireeba aheeru abroad, ab'omu Uganda, aba Mbarara, aba Rubare n'ahandi hoona. Nitubasiimira kimwe munonga. Kandi n'abaana b'aha abarikugyezaho kutuhikaho ngu tubakwatireho tubapushinge waka yaanyu, we are ready to support you my Mwebare brother. kandi nitusiima amazima. So Eno Miles, Omu meezi mushanju agu waamara omu ndongo, oine ebyeshongoro bimwe? So far ebyeshongoro ni bingi kwonka hati ebi ndiriizingire waka nyowe nyine mwingi ari omu studio so Eky'okugira oti niinyenda faani wangye ahurire ngu nyine eki. Faani wangye so far baingi eki barikumanya hamwe ekyeshongoro ekyabandize nibakyeta nkatereera kandi hariho ekyeshongoro ekisya nibakyeta niiwe nkunzire. Ekyeshongoro ekya Nkatereera nikigyenda kita? Nkatereera ebyarukundi okiijuza ekobura iwe ndebuuza in my territory okevuga yeah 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 Music nomuhandikira? Music yangye ningihandikira Ekyeshongoro kya Nkatereera okakikorera nkahi? So ekyeshongoro kya Nkatereera nkakikora nkakikora producer Ndimu omu tawuni Mbarara nibamweta Bigo Beats kandi kare obwire obwo tukaba nitukorera omu Capital Records. Ekyeshongoro kiine vidiyo? Ekyeshongo kiine video kandi eri aha YouTube mbwenu abantu boona abakutuwakinga Noza kutusheyaringiraho tugyerekeho abakutureeba. So eh, Aha. So Eno Miles, Eno Miles iwe oyireho kugira nti okakurira omu church okakurira nokora music is there anyone else oba artist ari ku inspiring kugira ngu okore music eyarugira okahurira nogira oti nka naba nk'ogu omushaija ninga ogu omukazi nkakora endongo. So nyowe musically nka abantu aba necaringire kandi abantu aba inspiringire ni baingi kwonka nyine abantu abandi abu ntaaba bo nibo baabaire nibakora Eno Miles like ku naabaire mpurira music yaabo mpurira impressed mpurira mbwenu nagira nti yes I should make music ahabw'okuba nyineyo ba artist bangye babiri omwe akaba ari Mowzey Radio ondiijo the late Kandi ondiijo nibamweta Meddy Numero. So, and I like Rwandan music. Yeah, I see. Nikyo wagira Eh, R&B like Akeshongoro nk'aka Meddy ako. music mingi eyinkumanya ya Meddy kwonka. Anyway, kwe tutazayo katugamba aha kyawe. Wagira ngu oine ebyeshongoro bibiri eby'okumanya ebyabaire released ebi eby'omu bantu. Kwonka wakaho ni mwingi. Wakaho ni mwingi. So ekyeshongoro ekindi nibakyeta ki? Niiwe nkunzire. Niiwe nkunzire kiri audio eri nayo eriho. So audio, audio I'm, I'm dropping it soon, soon. So abantu abaraareeba So, very eki soon. right now go check a YouTube channel yange. Are you free to, to, to give us a, a cappella? It's okay. Ah, sabura. Niwe nkunzire ebyarabu tibyamira nkongyere Ey, omuriwe nturize aho otari tihaine kirakorwe Eh, eh, niwe nkunzire ebyarabu tibyamira nkongyere Eh, omuriwe Wow, wow, nturize wow, Eno Miles, this aho is otari sweet. ti- This Yes. is sweet. I like the vibe, I like the energy you're putting in. Kandi Nkore Media eriho for you. At any time, visit us, tubahereze platform. So- Ah, tukumarira, tukurira okumarira Eno Miles. What do you think? Ninga nikyo ekyokuteekateeka ngu kihikire kukorwa kugira ngu industry yitu ya Western Uganda omu music ekore gye? Straight aka n'akahaburo aba western artists bagyenzi bangye do good music nk'oku natandika ningamba. Ekindi otakakora good music okateekateeka ngu neeza kwepushinga. Waaba otiizire okareeba serebu wambarira nk'ogu okamugira oti Mister Beyazini niinyenda onkwatireho. Okireeba? Music itwe Western tikiine ekizibu, twine sente nyingi z'okugira ngu tuteeke omu music tupayiringamu tupayiringamu, sometimes itwe n'abamwe nituruga omu abantu abaingi tibakuzeeta poor kwonka nibazeeta humble Humble families, families. yes kwonka ekyo tikikutusitopinga, n'omuntu naabaasa kureeba energy ei otairemu nka Beazine serebu wiitu wambarira kugira oti kwonka ogu omwana egyo eri akoziremu. Reka tumuhe, reka tumupushingeho naitwe agire ahu yahika. Agire ahu yahika. So mukore n'amaani, mukore music nungi kandi mugire emicwe mirungi, mukunde abantu ahabw'okuba ogwo omuntu okuri aha rubaju ogwo wenyini niwe fan w'okubanza arikukupushinga okakiteera waruga East Africa. Weewaawo Eno Miles tukuhendera tukuhurira orikuhendera n'okutugambira ahu twakushanga music yaawe n'orikwenda. Hariho stage y'amaani ei warubatsireho ey'okugira ngu niyo erikusinga amaani? So stage y'amaani ei narubatsireho I went to Masaka kandi abaingi yes ekaba etari y'amaani kugira ngu itwe itwe tukaba turi tukaba turi somehow down tukaba tutakwingana nabo twaba nitupafominga nabo kwonka egyo show ekaba eri eya Eddy Kenzo so we shared a stage eh, so I shared a stage with a big artist ogwe ogwe nawe n'omuntu owa inspiring so ekyo nakyo nikiguma nikindetera naguma nimera morale nimera morale nikugira nti lazima naza aha stage no no n'ogwo orikunkiraho ninza kuhika Owakuba nakwenda Eno Miles nakushanga hi? za YouTube yangye nibagyeta Eno Miles E-N-O space then Miles egyo eyitu eya M-I-L-E-S Aha Instagram, Twitter, TikTok ni Eno Miles Music, Twitter ni Eno Miles Music na na Instagram ni Eno Miles Music na Facebook ni Eno Miles. Alright, owaba natureeba ndi Beyazini ZG na nyine Eno Miles Music omwana akweshongora R&B kandi egyo ni Nkore Media TV owari aha camera ni Off Savage Asumani niiwe ori okwe nobaasa kwija come and have this platform we are there for you Nkore Media is there for you.